Camilla, sbrigati che perdemu il treno, dai! Un momento, Carl, mi sta volando il cappello, mannaggia! Mamma mia! Stai attenta allo scalino, che scivoli! Ok, Carl, ho le scarpe quelle col tacco troppo alto. Salutamu. Signor Carlo, i miei rispetti. Arrivederci, Don Aldo. Benvenuto in England. Grazie assai. Come stai? Diciamo troppo bello, va. Signora Camilla, i miei rispetti. Piacere, Don Aldo. Piacere di conoscerti.